Kumusta ka na din ko? Igagaid mo mula ka diti panagadal mo? Uy, Manong, di ka madanagan. Jak sayangan ti kwartang ipaw-pawit mo. Agyaman na kit di, ah? May satawin laangan ti urayan, agturpusak matan. Si Kangi Manong, kumusta ka matditan? Okay lang mat, Eva, aning ko. Awan pagdanagam kanyak, ta nasingpat ni Sir Wilson abos ko. Nasaya at nga no kasta, Manong. Madlaw na singpot tabos mo, ah, tabing mayag kamat kan kwa na. Kas driver da. Di mo kumadadaulan ti panagtalagdakan ka, Manong. Wen, aning ko. Amok mat kar aramidak dito eh. Oh, alang arodan tanay. At dapat papananmi ka ni Sir Wilson. Baliwak tumanan ti umawag. O sige, Manong, agananad ka kumaka na yun. Di nakpakadanagan dito eh. Ulit at dadaan ti Shirley akad kadwak. Okay nga ro darin ko. O sige, bye. Tay ka di kabsat mo't imawag. Wananti, kinumusta naklaan. Dayjay laang timbagana. Di na magmukumaan no kaano nga agipaw iti kwarta. Awanan ti maigatang iti makan. Sapay nagpigsa ka mangan. Ah, ni, katno kay titad ko kada kayo di impawit ni Manong akwarta, anti. Ay na manumula ti pagtayakan ti 3,000 a pisos ngay. Nagado kayo apakpakanek. Sisyak laang mat na inayon kada kayo, anti. Dagiti innam nga anak yo at inapig sa amangan. Nang runa dagiti 5 alalaki. Nagdadakkelan da karni nga maawan trabaho da. Anyat ko nam. Ah, ay, awan anti. Sige, tay nakalaan tinabat-bati nga allowance ko ta itid ko pay lakada kayo. Uray jakon ag merienda iti pagadalan. Tamangun sensya pay. Ibagam kitdikin ni Manong mo, anayunan na ti patpatulod na kwarta. Nagngingi na aminan agagatangan ita. Sir, adda tayon diti balayo. Ayun, nagpaso. Sakmutan na puutan. Nairidip kumutan. Madlaw mat ngamin anabannog kayo, sir. Wan nga rod. Ala, bumabak nga rodan ta igarahi mon to ilogan. Aginanakan tumutan. Wen, sir. Ay, sir, tayo walit yo. Nabati dito yung nagtugawan nyo. Nay, wan nga agpaiso. Ayaw na yan. Agyaman na ka, Sherwin. Talaga mapagtalkan ka at driver ko. Awanan yaman na, sir. Aginanakan tumutan, apama na may garahim tilugan. Ayaban kan tulangan, no andamanin papanantawan. Wen, sir. Anya ngay, nagpawit ka din ni Manong mo. Wen, anti. Pang matrikulak laang dayjay. Adamot ay nayon na sobra pang allowance ko. Ay naagbisin tayon. Day tapay lapang matrikulam tiyal alikakam. Naimbag kumaano at da trabaho ni uncle mo. Sapay kalkalpas ti kontrata da iti construction na pagpapaayan na. Auntie? Ala, mudto'y pailaang tay pang matrikulam ko ma. Tay palingkik pailaang. Dawatam tulat tamanin animanong mo. Total, dakkel samot ti sweldo na ijay. Tanabayag moten ngagtrab-trabaho ijay syudad. Basit lang ti sweldo ni Manong, auntie. Tapang matrikulak ngamin ti ipang pangrunan na ayur-urnungan. No alaan nyo dayjay, amang ano awanan ti maitid na. Tainurnong na dayjay iti mano abulan. Kat makaamumutin ang agdiskitar. Ala, mudto yan tamapanak ijay palingki ita. Makasidsida ka nun ni uncle mo iti bulalo. Ngam auntie, masapul ang makabayad ako ni ijay pagadalan inton bigat. Adola amin dayta. Apay ngamin apilitam ti agadal no awan kwarta pagadal mo. Ikarkarigatan ni Manong ko ti makaurnong, auntie, para iti dayta. Iso ang maasi kayo kumamot iti kabsat ko. Pagrigrigatan na ti kwarta nga ipawpawit na. Amangan no nalipatam, asyak tinang padakkelken ka. Sipod idinaulila kayo nga kabsat. No kwenta ti amin anagastos ko. Kurang pay dagiti ipawpawit ni Manong mo. Auntie. Ayan tay kwarta kunak. Yagmoon, Eva. Di nakpagpungtutan. Amumat asabali ak ang makapungtot. Amangan no anya pa iti maaramid ko kan ka. Mabiit lang nga rod, auntie, tayo nakalaan.
Manong, awanan ti pagbayad ko kung may tuition ko. Hinala ni Auntie Shirley. Anya? Apay ngay? Adamat latte ipaw-pawit ko kinkuha na kwarta. Apay pakibiyangan na pala ti pare ti tuition mo ngay. No kasta, pau-pau-itam ni Auntie iti kwarta na, Manong. Ketuan Eva. Tunggal pawitan ka, pawitak mo't ni auntie. Ni, ik-kamot gayam. Ngamapi adawatan nakpailaang ngay. Ultimo allowance ko, dawatan na. Anya mo't ni auntie Shirley. Arik na siya kung timang bibiyag kadakwad asa nga pamilya. Takanayon mo't adumawat iti kwarta kanyak. Huwag nga rod Day talay pau-pauit mo tinamnamaan dan. Naimbag kumamot no dakkel ti sweldo dito. Ngam saan mat? Huwag nga rod. Kasanon ngay Manong. Amo ka na bayag mo ngay nururnong day pang matrikulak. Sapay masapul abayadak ti tuition ko itaalawas. Ngala, di ka nagdanagadin ko. Kitaag na niya ti maramidak. Agdis kitarak, tapno adda mayawat ko kin ka. Pasensya kan Manong Sana bale, tenton makaturpusak. Awanton ti problemaam. Dayjay, rimwar manan ni Sir di tilugan. Kat nabati naman ang tibag na. Amok akwarta tilinaon day ta. Diyos ko, pakawanan na kumay ti daytoy nga aramidag. Ado nga minan tinabalik ka ni Sara. Kat sigurado adin akong ikan dayjay. Iso apakawanan na kumaapo no aramidag ti kastoy. Itapay lang. Agkidaw akon iti pamakawan ka na ka, Diyos ko. Kitaan nyo man ngamin anasaya at ti trabaho yo. Bilangin nyo anaimbag ti koleksyon nyo sakbay ayawat yo kanyak. Nakababain pa yan ni Jed Taylor. Tagkurang matan di bilangin na tay kwarta. Jakon kaya ta maulit pa data na pasamak. Nawatan nyo. Sir, ay ayabandak ka di? Anyat masapul yo? Yalanak man iti danom. Ken pakialam tay pang BP nga day tinamisaan ni Salas. Kaslangin matumanan ti presyon ti darak. Apay ngay, sir? Agkurang tayo na erimit a koleksyon ni di Kalman. Takalagatad di kurang na. Kuna nagiti staff ko, ahos to lang hindi binilang na. Iso pa ikit di tinagbayagak iti bangko. Tamangan ko nakno agpalpalyalaang tayo mani kaunting masini dyan. Agam saan mat? Awan mo't malagip ko asabali anapananta. Sakbay anapan tayo iti bangko. Sir? Naggasolina talag mat. Kasano ko mga agkurang tay koleksyon nga nyawat da kanyak. Ay, may stress sa katalagan. Yala, Sherwin. Yalaan na ko ni Tidanom. Uwan, sir. Hello, Manong. Ay na, naimbaglakid din ta nakadiskitar ka adagos iti kwarta. Kunak no jakon makabayad iti tuition fee. Basta para kan kaadin ko. Aramidot ti amin ang kabalak. Aywan, nagbiit ka mat ka na nakadiskitar. Nagdakkel pa jigatan nga inted mo. Bimali ak itibos ko. Di mo't ko na madakkel tinabalim itibos mo. Imbag man tinikan na kamanan. Naasing amin kanyak. Okay, tanya ngay. Nakabayad ka ni tuition mo? Wen Manong, naimbaglakit din ta nakahabulak. Diyak ko mamakagraduar, Manong. Ala, basta ipamaysam ti panagadal mo, adin ko. At daak lang dito yamang suportakin ka. Kahit nadapay ka sa pulam, ibagam lang, wan. Wen Manong, kat agyaman nakmanan. Apay ngay, manon a Domingo asaan nagpawit ni Manong mo. Ay, madinsan na. Auntie, mawatan niyo ko man ni Manong. Naibos ti kwarta na ta nagipatulod kat nga rod iti pang matrikulak. Inalayumot nga mintay damo nga inted na kanyak. Diyo ko na naibos yun day auntie. Manumot laangan ngay ta 10,000.
Kurang pa'y nga allowance tayo iti makadomingo. Ado ko mati pa kaigatangan nanday di auntie. Nagpagatang nga rod ni kasinsin mo at cherry iti baro akawas na branded. Kani, awan mo nagbatin. Nangina mo dagi jay kawas na. Ribo mo ti presyo na. Anya? Una yan, napan amin iti kawaslaang day di akwarta auntie. Apay, si ka, Eva. Adda ka di parikot mo? No nagpagata nga kininanang iti baro ang kagawaan, ha? Ay, awan matkit di cherry. Ngam, imbat tiyanda kumamatay iti para allowance ko. Ultimo igatang ko iti ka nakiji pagadalan, awan. Ngam sika, kanayon ka makita asumrak iti sikat a fast food. Kat adda nga rod igatang ko, anya kumaitan. Kas kalakalalaingan dita. Tap na ibaga ken ka. Kurang pa'y tay ipaw-paw iti kabsat mo, apagbayad iti panagnaed mo dito balay. Pasensya kayon. Ngam pagrigrigatan ngamin ni Manong ko ti sweldo na. Adula amin asasawam, kunamitlan addan ipanpanak kayo nga agkabsat. Sherwin, isardag mo man pa lang tulugan, ipaigid mo pa lang. Nagasag, tigayon ko ta kasaritak biit. Well, sir. Aday ta, sir. Naipaigid kong tuylugan. Ibati ko to'y bag kan cellphone ko, ta mabiitak lang. Sige, sir. Aday ta. Nakapanawan ni sir. Kat imbati na tay bag na. Diyos ko. Pakawanan na kumamanan iti daytoy nga aramidag. Masapol manan ni ading ko ti pagbayad na iti pagadalan da. Ket awan pa'y naan-anay akwartak ditoy. Maudin daytoy yapo. Lokatakon ti bag ni sir. Nagado akwarta. Mangkisaya kon. Kung nagtupay kat, Sir Wilson? Damat yan kadwayo a pulis. well, tay patiliw kan, Sherwin. Sir? Husto pala ti atap ko kat. Sika ti mangkiskisay iti kwartak. Di mo pa yan nadlaw abatog ti police station ti nagsardangan ta. Sir Wilson? Pakawanan da ko ma. Agpalawagak, sir. Kasapulak namin at talaga ti kwarta. Awanan ti adu payasaw. Basta sungbatam ti kastangar aramidam. Agtatakaw kagayam. Apay ngay adyak matan maawagan ni Manong Sherwin. Ay, kaya't ko kumamat ako mustaan. Naimbaglaangan ta dapay kwartak. Kat iso ti pinagbayad ko iti graduation fee. Maragsakan lakit ni Dajay. Takamaudyanan na. Aggraduarak matlaangan. Eva, talaga ka di nga awanan ti ipawit ni Manong mo. Diyak nga ron maawagan ni Manong, auntie. Masapol ko ti kwarta pagpalingkita. Awan kwartak, auntie. Tadi mo tan umawawag ni Manong. Madanagan nakpaikit din. Amangan mo no nalipatan na kan. Saan mo takas din ni Manong ko, auntie? Amangan no busy laang. Kasanon no dadakas anapasamakan ko ana. Kasanon no natay gaya mon. Di kay kumamatag sa iti kasta, auntie. Nakarkaro lakit nga ruti pa nagdanag kun. Kasano daytan? Sapay umadanin ti graduation mo. Wan nga rod, auntie. Surotam laangan, ije pagtrab-trabahuan na. Wan, auntie. Talaga akasta ti aramidak. Sa pulag ti inton ni Manong idi nga address na ijay. No kayat mo akat agpakadwa ka kin ni Cherry akasinsin mo. Iplitsam tawan mo't kwarta na. Kurang mati kwarta, auntie. Iso nga uray siya klaangan ti mapan. Katala, makamo ka, Eva. Si kakanit ay ibagbaga tay katulong asa nga ili. Naimbaga bigat yu, sir. Siyak ni Eva. Kabsat ni Manong Sherwin. Dito'y ngamin ti imbaga ni Manong ko apagtrab-trabahuan na. Diyak ngamin makontak. Ayan na ka di, sir.
Tinasaya, sumurot ka kanyak, taday pakita ken ka. Manong, Eva, ading ko. Apay nga da ka dito eh. si katirumba nga pagdamaga kiti kasta. Apay nga da ka diti pagbaludan. Anya tinararamid mo. Dumngag ka, ading ko. Isalaysay ko tinapasamak. Jaklaim pagarup at tinakaw mo gayam dagiti kwarta ngayong pawpawit mo kanyak manong. Saan nga amin? Tanagrigrigatak yidan duma. Oray pay, sana rumbang tikas di ngay naramid mo. Di na ko makagura, ading ko. Agrado arak ngagpayso, ngam naggapumat gayam iti dagas awagas tinabusbus ko iti panagadal ko. Pakawanan na ka, ading ko. Jakmet ngamin impagarup, akas to iti pagbanagan ti amin. Ngam no pa'y kasta, naragsakak. Takamawdyanan na, kat makaturpos kamatlangan. Ngam sana ka naragsak manong, ngamin adakan diti pagbaludan. No kasta, tinaktakaw nga ron, tinaggapan ti kinkinan tayo iti inaldaw. Ay una yan aya. No amokla kasta, jakla kuman inawawat. Oray agdepel kamin iti asin, basta naggapo iti nasaya at awagas. Gapo kanyak, iso anaramid na tikas dyan ti. Sana pakaragsakan tikas dyan ngay naramid na. Oray no makalpas ka, no saan mo't anasaya at awagas tinaggapuan ti binusbos mo anagadal. Awan serbina. Nakaturpos ka, gapo iti panagtakaw ti kabsat mo, kunadan to ah. Oh, nasaya at nga rod adang ganday ta. Auntie, Mangibabain na diya kabsat mo. Iso akalpasan ti graduation mo. Ala amin ang agargarot mo, tapumanaw kan ditoy. Diyak kayat amaamuan ti tattao ti kasta nga inaramit ti kabsat mo. Kat pati na kami, may babain. sir, umayak man na nagpakpakaasi kada kayo. Pakawanan niyo kumanti kabsat ko. Tapa man ang makagradwarak. Bayadak tinaalan na kwarta kada kayo. Ha? Kinapudno na, sir. Siyak ti makagapuno apay anaramit ti kapsat ko ti kasjay. Ni manong ko lang ngamin ti mang tultulong kanya kiti panagadal ko. Taulila kami ngaminan. Kaya't na makaturpusak iti panagadal ko. Ngam kasjay matindi naramid na. Ngam no amo ka kasjay ti naramid na. Diyak ko may manugot ngagtakaw ti kapsat ko, sir. Kinapudno na. Nasingpet ti kabsat mo. Diyak la maaklon ang naaramid na tikas diya kanyak. Kaya't ko lang ikan iti pagnakman na. Ang kinapudno na. Masyanak mo't lakin ko na. Sir, umadanin ti graduation ko. Kati kayat ko kuma, ni manong ko ti mangimarcha kanyak. Ala, di ka padanagan. Matungpal ti tarigagay mo balasan ko. Kablawan ka, ading ko. Agyaman ak manong. Kablawan ka, balasan ko. Happy graduation. Agyaman ak unay kada kayo, sir. Ngamin, nakarwaran ti kapsat ko di pagbaludan. Imatendar kayo pa yan iti graduation ko. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko, sir. Un, sir. Agyaman nakiti pa ng pakawan nyo kanyak. Awan perpekto aparswa. Amin tayo managbasol. Iso nga dakarbangan titunggal may sa ang mga barwanan. Isasapay ko ma, tadi mon ulitan ti naramid mo, Sir Wen. Saan na pulos, sir? Kat ikarik, sir. Apaman ang makasapulak iti trabaho. Agbayadak kada kayo. Bayadak ti tinakaw idi ni manong. Di mo maliksan na ita, Eva. Sana na ita bayad-bayad ti panunutem. Baybayan yun na jay. Tatulong kon kada kayo ng agkapsat. Ket pangasim, Sherwin. Saan kang agik-ikat a driver ko? Ha? Ket no, kaya dakpay nga agpaay ka da kayo agad pagyamanak, sir. Wen, kaya't kalata. Taam mo kanakul laapan laeng ti panunot mo idi.
Agyaman unay, sir. Ket uray di da konsweldoan, tapno may karok ti utang ko. Bay-bay amon day jay kunak mahit. Sweldoan kalata. Agyaman at talaga, sir. Pagbabawyak da niyang inaramid ko. Ket jak tumaumang agkidkid daw iti pamakawan kada kayo. Kastamot ten iti Diyos anamarswa. Hello, auntie. Naawat yu ka din timpaw it ko a kwarta? Hello, Eva. Auwan ka, anakan. Ay naagyaman akmanen balasang ko. Oray kas di timpakpakita mi idi kada kayo. Tultulungan da kami latta. Kumusta kayo nga agkapsat dita syudad? Nasayaat kami matlat, auntie. Pasaray busy kami iti trabaho mi. Kat kumusta mo tan nagiti kakasinsin mi, auntie? Ay, nagsikog abalasang ni Cherry. Saan da ngayon kasar? Sa idikwan, sinikugan man ti sabalin. Day talag paspasikog ti kukuan na. Sanan to ibati ti anak na kanyak. Nangasawa mo tan dagiti bubulog a kakasinsin mo. Ngam awan uray may saan nagkasar ka dakwada. Tawan mo't busbusen da kwarta. Agrigrigat da ita Talaga doon ti anak da. Ha? Da kayo nga'y balasang ko. At danubya ni manong mo. Sika nga'y at danubyom. Awampay, auntie. Nagtulagan mi ngamin ka ni Manong alupasan mi pa'y ti may patpatak der abalay mi. Sa kamin tumaki asawa. Lukas ta. At dan balayo dita syudad. Saan pa'y analpas, auntie? Ken saan unay adak tila balay? Umay kay tagpasyarain ton malpas, auntie. Ay nanagsaya atin. Nakabalay kayo gaya man dita syudad. Talaga amayatan ti biyagyo ka anakan. Alakot di kay latamang liplipat. Won. Ulitagtagkid daw iti pamakawan, Eva. Mababain ka na kayong agkapsat balasang ko. Ay na, lipatan yung tinapalabas, auntie. Mga barwanan tayon. Ay na, ano sanak nga alalayan No, kastoy nga da papananta, Sir Wayne. Ano sanak akib-kibinan, tanay. Marigatan akmat na magna. Di na kumapampanawan, Wayne. Wen, sir. Di kayo madanagan, taaddaak lang ditoy. Di kayo to panawan. Jak siguron makasapol, tikaskan ka kasingpet. Manmano, tikaskan ka. Saan matapasat ti trabahom ti kastoy? Taag maneho kumalang taramidam. Ngam nasingpat ka amang kibkibin kanyak. Talaga akasta, sir. Taawan kat nga ro nagiti anak yun dito Pilipinas. Mangal ala da iti nurse ang mga sikaso kanyak. Hangam manjak ta nakapsot ti babae. Sa anak ang maawit. No bilang jakon makapagna. Naimbagkan ka at lalaki ka. Kanuwan gayam. Di ka agdanagwan. Ta nayunak to ti sweldom. Allah, saanan, sir? Jak pabayadan ti panangasikasok ka na kayo. Asikasuan kayo, kabayatan asibibiyag kayo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Manang, Tonyo, nakaumay ka man. Anyat masapol mo ading ko. naglawat ka barbara computer shop yun, manang priya. Saan mat unay, Tonyo? Nakapapal ka? Nakaasawa ka iti big time? Nadiskarte iti biyag ka, nagsingput pa. Ay, mong gaya manang. Papuludam na man iti kwarta. Uray 2,000 lang. Ha? Pangaramatan manen iti kwarta ayan. Kapaggatang ko, iti masapsapul iti balay. Siyempre, igatanga mo't iti naimas asidahin, dagiti parents ta.
Tanapili damit iti sidaan, tano daduma. Ala ka dahin? Di ka gimimaut, sana nasayati inaimawt. Si katina paraburan iti grasya. Iso mangibingay ka mo't amanang. Si katina ramat ni Apo ng instrumento mang tulong kada kami akakabsa. Mau! Kastamot ang dagiti dadakkel ta. Sige, mabiit lang nga ro. Taikan ka iti kwarta, Tonyo. Ni Tatang ti umawag. Hello, Tatang. Hello, Priya, nakaw. Nakaawag kayo, Mat. Kumusta kayon? Medyo mayat, medyo maday. Aywan, umayak man nagpasya rin ton bigat di tabalayaw. Ay, katun agkuyog kayo kininana nga umay. Ay, sana ta masado tamag na. Siyalatan. Kain sana ngagbayag. Pumanawak mula dagaws. Ta. Ay, umayak ko mabumulod iti kwarta manakaw. Ha? Pangaramatan nyo iti kwarta, Tatang. Igatang ko iti masapsapol dito balay. Among maninanang yawn, napili iti sidaan. Agmisuot no itlog kento yaw, ti maidasara sidaan. Inikak mo to nito nyo iti paggatang nyo iti kasapulan nyo di tabalay, Tatang. Naggapo dito nito nyo iti kalman. Inikak iti alawan siyo di tabalay. Ala, kinuha ba mo ginagatang na? Anya, damagan nyo kankwa na, Tatang. Ay, sige nga raw, tayo naksapulo dyan, bayan na kaw. Bye, Tatang. Priya, honey. Umay ka manganan. Nakaluto ako. Ay, uwan, honey. Umayan. Pasensya amla kumandagiti kakabsat kandadakkel ko, Dani. Awan mat ngamin sa bali apagkamangan dano di siyaklaan. Awan problema kanyak, Priya, honey. Talaga kasta. Tulungan tayo da. Kasi kaagad nga rot daan. Mawatak day ta. Mababainak kan Dani. Amok asaan ka naimot. Nga makarik na aklat tay tibain. Nang runa no agsasaruno ti panagdawat tay ti kwarta kanya. Aging ka di itagat. Awan pa'y trabaho, dagiti kakabsat mo. Awan nga ro, Dani. Padakmat ngamin ida saan nakalepas iti panagadal na. No kaya't da. Ikantay ti pagpuunan da negosyo. Tapno da paginkaman da. Ha? Okay lang kan ka, Dani? Wen, tawan mo't anak ta paggastusan ta. Iso tulungan ta dagiti dadakkal kan kabsat mo. Tapno adamit pagtaudan ti kwartada, honey. Tunyaw! Ay, napingada kayo dito, Tatang. Kung nagtupay kay ganda ka dito sugalan tunyaw. Kanya ka matay. Adamay gaya maintin ni Priya kwartakin ka ng binukodam. Ay nangay, magibigay ka mga. Malas nga rata na, bakak Tatang. Kanya ka matay. Di nagpaimbat dyan may titipagtayak. Managing bubukod ka may. Hindi dumawata ka ni Manang. Kwartak di dinawak ka. Una, imbaga ni Priya para kada tayo na dya kwarta. Nagsakti ulo ka. Di ko man dagdagan ti sakit ti ulo. Awang kwarta kon. Nabakay. Naimbag nga oras mo, kabag isler ba? Ne, mananggaret, si kamot gayam. Ay, una din ka. Ay, umayak manumutang. Pagpadoktor ka, yan na, ay, nagsakit ti tiyan ka. Ay, Apayan, manang. ay, asidik kak sa ading ka. Hindi ko magpadoktor. Ang awan kwartang aramata, kaya na ikaw. Manuti utang ng manang. Ay, ura isang aribula ang kabag ay bayadan to kanon ni Freya, into nagswil daw. Ay na, naurnungan ti utang yung manang. Okay lang kumano kwartak ti papautang ko ngam kwarta mi mat nga agasawa. Ay, hindi ka madanagan natin ka. Ay, sikanto ti unaan mi abayadan. Magbagaan yung mat ngamin dagiti ka nakakata sumapol day ti panggadanda manang. Awan lang arong trabaho dan. Nalaing da pang agbisyo. Uray ni bayaw. Ijay lasugalan matyayan na. Di kay lamaasyan ka ni Freya. Naimbag atawan anak day ti asawa na.
Nuawan ni Freya ka nakakasanulangan ti biyagyo manang. Iwan nga raw ka ba, guys? Alam nga ro din tututangam tarumwarak matan. Ay, naagyaman na ka ba, guys? Ay, anay ko. Ay, nagsakit na talaga ti tiyan ko. Ha? Ni Nanang ti umawag. Hello, Nanang. Nakaawang kayo, mat. Ay, wala na ka, tanay. Diyak makabangaon. Ay, diyak makapagnaanak ka. Ha? Apa yan? Ay, nasakit ti sakak. Limtag. Ala, apa yan ngay? Ano aya? Ay, simrogi arthritis ko Limtag ti doa sakak, anak ka. Ay, diyak makabangon, Freya. Anya, pauitan nakman, iti pagkatan ko iti agas ka. Ay, anay ko, anak ko. Ay, nagsakit ti sakak. Ay, anay. Anya nga agas ti gatangin nyo, ay, Nanang. Tasya kong ti gumatang. Ay, kwa, isen ko, numadamdama. Sige, tasya kong ti manggatang, tamapanak di tanumalam. Ay na, mabanog ka lang. Uray ipawit mulatan. Sige, itaisen ko. Bye. Inkansaldan. Ay. Addan text ni Nanang. Ha? Ani, saan mo't anagan ti agas day to insend na? Gcash number mat. Ay, pawitak man laidan. Manang! Oh, Tonyo, apay nga da ka. Apay pinanawam ni Nanang ije balay, kat limtag ti saka na. Saan makapag na? Asino ngayon ti mga sikasukan ko na ijay? Limtag ti saka na nga. Kano da jiperyani di rabi eh? Anya, nukas na. Saan apod no ang nasakit ti saka na? Saan? Papatsaman ni Nana. Ay, imperya naman nga ruden atay impawit ko ang kwarta. Siya nga minati pang tidami ti kwarta ta mapagtalka na nga misuda. Ay, Ay. anya. Manang, ikan naman iti pagpunak nga glako iti balawt. Ha? Sigurado nga ta dayta? Amangan nukun ko namlang dayta. Ay namamati ka kadikan niya. Aglako iti balawt. Nauma ako nga gisistambay. Iso nga kaya kong tagtrabahaw. Umay ko bayadan ti utang ni Nanang kada kayo, Auntie Lerma. Ay na, pasensyakan balasang ko Kasapulak mo't ngaminan. Iso kapilitan ngagsingirak. Siyak ti agki daw iti pasensya, Auntie. Ngamin, ikikak mat iti kwarta dana ng kantatang. Ngam no apay ang makautang dapay la kada kayo. Ay na, kasano adida mailumlumi ti utang. Kat manugal damot amin, kaanakan. Wan nga rod, Auntie. Mababainak nga rodan iti asawak. Nakunapay kit din ni Dani nga ikan mi ida iti pagpuunan da iti negosyo. Ay kat nasaysaya at pay atap no sanla day tagdaw-daw at iti kwarta ti amuda nga aramidan. Angam na di mo itid ti kwarta kadakwada, Freya. Ha? No anyaman a negosyo ti pampanunutam. Gatanga mo na sigod, wano si kanti mangirugay. Tano itid mo ti kwarta kadakwada ay naawan latam mo kon. Siguradong agpukaw akas lasok, tay diritso day ti bisyo da. Andagayem kong agpapaabang iti pwesto ija ili. Aglako kayo iti karni Nanang. Da kami ti makamu iti puunan nyo. Ay, agyaman na, Dani Baraw. Ay na, nakababain pa ikit din kan ka. May sa tayo na pamilya. Isong agtitinulong tayo. Kan gumatang kami iti buryas atarak na nito nyo. Tano dumakkel dan, kat mabalinan ama parti, da kayon ton ti mangilako ijay tiyandaan, Nanang. Ay na, nagsaya at nanakaw. Ay, agyaman kami at talaga. Nasaysaya at matlaang no adda pagsapulan nyo, Nanang. Tapno adda alawan siyo iti inaldaw. Ay na, nakasingsingpet kayo nga agasawa. Isuan na sa liwanwanan ti panagbiagyaw, tasan kayo ang naimot. Basta aywanan nyo ti negosyo nga itid mi kada kayo, Wan, Freya,
Ikarek anak ka. Nabayag asaan ngayon imay dananang kang tatang. Kasta mo dagiti kakabsat mo, Freya. Kumusta datan? Ken kumusta tinegosyo da? Okay siguro na. Tawan mo't awag dan. Sada mo't la umawag dagijay kat. Nuad da ka sa pulan da. Ngam awan mo't awag dan. Iso nga okay siguro na ti pagsapulan da. Nasayat nga rin no kasta. Ang awagam ida, tamom ti kasasad da. Kuno saan? Sarungkaran tayo da. O sige, inton addawa yata, Dani. Mananggaret, nakasara mo tayo pwesto yaw. Di kay ka di man na naglakaw. Ay, Kung nakadumaga sa kiti karne ijay, hanggang nakasaramat. Di kay sa maglaklakon manang. ay, saan ang kabagays? Awanan mailakaw. Lugi negosyo. Ay, pautangan nakmankit day ti pagpunak kabagays. Ay sos, unay mo't daytan. Nalugi kayo adagusan. Masurunak nga rod iti sugad or nga asawak. Daytan ti pagbagak. Kahit tay tarakan nito nyo ababoy ngay. Mangparti kayo na ata isuntila ko yung ije pwesto yo kabagays. Ay, awanan na. Naisugalan kabagays. Aniya! Hosh, awanan kwartak. Nabak ka manan. Ay na. Kastala ka na yun ang. Tunggal makisugal ka, maabak ka. Kitaam, nalugi ti negosyo tayo, gapukan ka. Anyat maramidak ngay. Napak nga rodan. Siya kumati ng tadan nyo iti kwarta. O di, nangabak ko ma. Ngam ni tatang tumitinik ka nyo iti kwarta. Gunggunayo Ay may saka magsikatunyaw. Oray mat tinaglakwam iti babawi, insugal maukat na abak. Di bumawiak tao. Kasano da ito yan? Ay, panagbabayad manen iti bill. Ngam awan kwarta tayawn. Ay kawagan nyo, ani manang Freya. Ay uwain, awagan bakit? Ang di mo ibagbaga ngayon sugal mi kanito niyaw ti kwarta. Ay, mabay na kaun. Da kayon ti mangawag no kayat yaw. Ah, Sigurado nga agungat dayjay. Kababain kindidanay. Da kayon ti mangawag kadakwadan ay, kayat yaw. Mabayinak mo ta. Ay, sikan. Mabayinak to niyaw. Mabainak, mait. Ngam nga tano'y saldatay lang, tayo lotikin balay tayaw. Tayo ti pagpuunan tayaw, nanang, tatang. Ha? Ay uwain. Ha? Sige, anak kaw. Kayat kaw. Ay, saan? Kasanaw no saan tayo amasaka? Di awanan ti pagnadan tayo. Ay, jak kayat. Bakit? Siyak ti padre di pamilya. Iso siyak nga ro ti rumpang nga masuraw. Isalda tayaw, ti balay tayaw. Tapno ada pagpuunan tayaw, itinigusyaw. Hello, auntie. Hello, Freya, kanakan. Aday bagak may papangada na ng kantatang mo. Kandagiti kakabsat mo. Ha? Apay datatang, auntie. Anyat na pasama kadakwada. Awan! Ngamtay intadyo pagbiyagan da. Awanon! Insugaldan! Kalpasan na! Inlakudan tinuti kan balay da. Anya? Idi damaw, insaldada, ngamidyagangay. Nagpanayon naman ang iti kwarta, idi nang isaldaan da. Iso ginatang da na. Anya? Unay matan na gitatattao. Dua alawas lang ang dinay ito da pawayway dang hagna di jay. Agawid ka, takasaritam ida ka anakan. Wananti, agyaman nakada kayo. Ay, Unay kayo matan nanang, tatang. Iso nga rod nga inikanda kayo iti pagbiyagan nyo. Tapno saan kayon nga umutang. Naman niya tinaramid nyo. Apay nga inla ko yun to'y balay yo. Sa dino pa'y itan ti pagnadan nyo. wah, anak kaw. Katsi kamot to nyo. Di kagnaknakam. Imbes a makitinulong ka kanyak para kadagiti kakabsat kang dadakkelta. Ngam anyat araramidam. Kuha manang Freya. Unay kayo matan. Diyo pa'y amo mati makitinulong. Da kayo lang harudan ti matultulungan. Ngam diyo amo nga ilalaan dagiti mait itad at tulong kada kayo. Ay, pasensya ka, anak kaw.
Si kalangan tiya mo miya pagkamangan. Alam, Boston Freya, di ka na sanay. Ijayan balay kapag naidan datatang. Kan nanang. Kan urayan, lagi kakapsat mo. Itatadang kayon dito'y balay, nanang, tatang. Masapol nga amin nga ibaga kat agtungpal kayo. Anak ko. Jak kayat nga agsugal kayo manan, tatang. Kat jak mat kayat nga umutang kayo, nanang. Kat ti kayat ko, dito'y kayo laang unag ti balay. Agdalos, agluto, kan aglabalaang ti aramidan nyo dito'y. Wan, anak. Si kamat to nyo, agtrabaho ka iti computer shop. Kastamat tan dagiti dadumapay akakabsat ta. Masapol nga agtrabaho kayo. Jak kayat nga adda ag senyorito kan ag senyorita dito'y balay. Takababain iti asawak. Ditay kumagundawayan ti kinasingpat ti asawak. Naawatan nyo? Ay, wamanang. No labsingan nyo ti pagayata. Agpipin na sensya tayo langan. Ngam di kay ton kayat at tulungan. Kat papanawan kayon dito'y balay. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ne, adda magkarkarpintero dito sa ti balay da parilan daw. Aha, dumaga sa mambit dita. Parilan daw! Hey, Mari Elsie, si kamot kayam. Anya day tay patpatakderyo dito sa balay yo? Basit man na laundry shop, Mare. Basi nga, nagdakkel man eh. Padasin mi mamit nagpatakder iti laundry shop. Ay na, imbag man pare. Ay, talaga saan na malapdan ti panagduras ti biyagyaw? Nagadun ti business yaw. Parabor ni Apo Diyos dagita, Mare. Ha? Bunga siguro da ito iti panagtultulnog mi iti Apo, Mare. Nay, naimbag kayo pare. Ay na, aramidam nga mintay kanayon nga ibagbagamikin ka, Mare. Ha? Makimisa kayo mga mina. Awang mga ruduras pare. Ay na, ikanyo mo ti Diyos iti panawon na May salangal daw, tikid-kid dawon na nga ipaay tayo kinkwana. No agtulnog tayo kinkwana, kat aramiden tayo dagiti pagayatan na, sumurot amin ti bindisyon kada tayo. Kasta ti kinaimbag ti Diyos, kadagiti anak na, Mare. Apay, sigurado ka nga raw. Ano makimisa ka, bumanang ka. Ay, kastamot ti ibagbaga ni pare lando kanyak lakay. Oho, pat-pat yaw. Isu ka nung imasinso ti biyag da. Takanayon da makimisa. Nga ta. Apay, nung makimisa ka, manabtuog nga tatikwarta iti sangwanam. Di ka mamamang pilosopo. Ngam, anya nga to no aramidin tatimbaga ni pare lando. Oho, lawang pamati mo dita. Saan mga amin na makimismisa ka bumaknang? Isojak patyan na ita, bakay? Di kaya tasawan ni Lando nga anak ko. No agtulnog ka ni Apo Diyos, no aramidam dagiti pagayatan na, nalaka mapatgan dagiti kararag mo, barok. Ha? No kasta, nagkarkararag kayaw, nana? Wen, barok. Kararag, abuyugan mo't la iti kinagagat. Anya? Uray mang kararag ka kararag no di mo mo't buyugan iti aramid. Awan serbina, barok. Ay, nakapapal kayo nga aming nana. Agasam na ita, adapay lugan yun. Kin adapay nagatang yun, napisto yay palingkay. Kin adapay yung laundry shop yaw, dito yung sangot ibalay yaw. Parabor ti Diyos amin nagita bindisyon, barok. Ay, na yan. Apalang kayo, nana. Talagan sang agsuswerte kayo itibiyag Siyaks sa tayo malas at tao. Tanay salta kaklatan iti panaglaklakok iti balaw. Ay katag kararag ka, barok. Kararag mutlat puunan mi iti anak ko kay. Anya? Wen, barok. Ganti pa nagtultulnog me kan ni Apo Diyos.
Ipakitam iti Diyos ti kinapasnek mo nga agserbikan kwa na. Ta ipaay namut amin na kasapulam. Aglup-lup ya sa bendisyon ti ipaay nantuken ka. Ay na, anak ko, dagituyen ti bunga ti kararagta. Wen nanang, maragsakan tanayat unay ti Diyos kada tayo. Wen nga rod, ket masapul atong palan ta ti karita. Ano pumintas ti biyag ta, mangted ta iti tulong iti padata a tao. Wen nanang, Aginggat ka ba ilan ta ti tumulong iti padata a tao, aramiden ta anak ko. wen nanang, saan tayo bukudan ti grasya? Masapul mo't amang iranod tayo. Nay, papanan nyo nga agasawa, ingam mo makimisa, tatang. Padasin mo mamut ti makimisa. Ha? Ay kud, nasaya at launay tamapanunot yun ay ta, anak kaw. Kiintayon atatang, agkukuyog tayo na mapan makimisa. Uwin mo nga main tatang. Intayon na. No, bumaknang tayo may. Ha? Dayta kanukit ti punan. Uno sikritaw, da parilan daw. Isabi maknang da. Ha? Kwa. Nasapaak ang nakimisa itay. Ay, kastaya tatang. Sige nga raw, patuluyan mo intan maladaw kami ni Jasimbahan. Intan lakay. Wany, intan ba kay? Tatang, kamay. Sige, anak ko. Nakaskas daaw. Itaaman pa ya makimisa na kiti agasawa. Nasaya at mutkiday. Sapay lakuma. Tagtultulo yan, tikas ta nga aramid da. Diyos ko nga adda sa dilangit. Agpakpakaasiak. Papinta sa mamut ti biyag may. Pabaknangan na kami man, apo. Guminawa kumamot dun ti biyag may. Tapno saan kami nga agrigrigat. Kat magatang mimot amin na kay kayat may. Makapido tak kuma iti balito, kapo. Adu ti kayat may agatangan. Isa pang ngaasim ka di Yaon da kami iti kinarigat ti biyag, apo. Bumaknang kami kumamutan. Anya anak ko, kumusta tinapanam? Mayat nanang, naitad kon ti tulong tayo ti bahay ampunan. Nasayaat nga rod no kasta. Tapno saan laada ta ti mairano di ti bendisyon nga ipapaay ti Diyos kadata. Uwin nanang, nagmayat tirik na ti tumulong iti pada a tao. Wen kat ikararag ta iti Diyos, amata ginayon kumatisalon at ta. Tapno napigsata ta tumulong iti pada ta a tao. Dayta, agkararaga, mga agpaisa. Agparinto mga aman, ang mga nabilbilag. Diyos aman ang asay. Ikan naman mo, iti swerte kasi iti kumpari ka nilandaw. Pangasim ka di, at pabaknangan na may, da kami iti asawa. Tapno mapadakal mi ti balay may. Makagatang kami iti lugan may. Pasikatan mi man, nagiti karoba may. Apo Diyos, agtultulnog kami making ka. Ta dinuminggo kami nga umay makimisa. Isa pangasim ka di Apo Diyos, bumaknang kami kumamot tayo. Pangaasain. Anya mo, Gistel, mong agkararag itayan. Tumalangkyaw ka mga nakamulagat. Anya ting kararag mo ngay lakay. Ingkararag ko bumaknang ta. Ay, agbada ta nga round. Ay, mano a Domingo na makimisa ta. Ngam di nan sa mo dengdeng kanya puti kararag tayo. Kaurayan talatan alakay. Ay, makabanog mo tagkararag jo. Kararag ta kararag apay ngay. Adan sa mo pagpaboran ti apaw. Ha? Agtintinulong tapay ngagkarkararag. Ngam awampay mo nagbaliwan ti biyak ta. Ay, basta aguray ta alakay. Saan ta mapukawan iti namnama? Ay, kauwin na. Aganos tapay basay.
Among bakay. No bilang bumaknang ta, planok tagpautang. Anya? May ngamin ti kasta pagkwartaan, dakdakkel ti kita. Agpautang ta, iti porsintuan. Ay na, agpada tagayam iti planaw. Pangbiitan nga minti kasta pagkwartaan lakay. Dagpautang iti porosyentuan. Wain bakay. Ay, kanon to nga tapapat ganti kararag taya. Kaano adanggan ni Apaw. Winaw, first come first serve nga ta, ti pa nagkararag. Nala daw tansa nga na nagkararag. Imun unang amang da parilan daw, bakay. Ay, wen siguro alakay. Tatang, kasapulak ti kwarta. Iso ang mabaling ka day. Itadyon tay tawid ko adaga, tay saldak. Anya, ay saan sayang no isaldam. Sana sayang sa kagtumulang. Anya pangusaram iti kwarta pag negosyo. Anya, naimbaga no sigurado masakam, anak kaw. Wain, napintas ang negosyo ti pampanunutan. Iso nga itadyon ti tawid kaw. Tapno mausar kaw. Ni, nakarubwat ka magaya man lakay. Mapanta makimisan. Sana nga umay. Si kalatan ti mapan makimisan ng magagag ka. Anya? May amon ta misa. Palsun tumula day ta ngayon baga ni parilan daw. Misa ta misa. Di ta mula bumaknangay. Makabannog ti mapanagtugtugaw kas kadag parinto mga jay simba. Yung kalakag dadadali ti oras mo jay. Ay, sa bagay. Wen ngagpaiso. Intaki di makisugal. Barang iso ti antiswertita. Isugal taki di da ito salda ti daga. Ha? No kasta, naisaldamon. Kawin na. Sakpay. May mayat ti sugal. Pagbitan na ita. Sige nga raw, mabitla ang tagsukatak. Yaw! Ilsay, bakal. Nangabak ta. Huwag nga raw lakay. Ala, kay maanta magayam tikas na pagkwartaan. Iso? Nalaing ka magayam ang makisugal lakay. Ay, kawin na. Kano day tatitalin ko ngayon patawid day dinanang ko. Diyak lang pakpakat kahit. Tawan ka nga rin pagtaya. Talin? Kitway. Talin tumit tinalay ngag sok-sok. Kinalay ngag total itinumiraw. Ay, agawit ang arudan ata mga no maipaabak mo tinabak ta. Sige. Agawit ta. Agpasimpli ka. Tapno sad data masiputan na giti kakadwata. Sigurado asan data palubusan. Pumanaw tan. Aglibas ta. Bakay. Ay na, nagpintas matantoy lugan niyo baraw. Tay sapay nginginaan alugan day ta. Kituin na, nana. Kakaiso na nga day gatang. Katas ng sugal na ito, inana. Palso mo timbagayo day. Saan kami mo, tabi maknang hindi nakimisa kami. Idin sardang miti makimisa ka ni baka. Iso may, ti panagbak ng may. Ha? Iso apalso, yung balakad yung kada kami, nana. Ay, saan ko nga ibagatikas dyan? No saan may napadasan, barok? Napadasan may ngaruring. Palso mo eh. Sige na. Mapana ka, tanay. Maladaw ako niti papanak. Mawaray, nabakbak ng kamay. Ngamda kayaw, nana. Ha? Papanamanan lakay. Inaldaw la arumwar ka. Kas iti sigod Kadwak dagiti barkada ka manugal. Ingkam makipusta. Marang tsumambakitan. Ay nalakay. Ininutin na may bibos ti kwartata po iti kastang aramid mau. Ikararag mo ang mga bakak. Unay kamuting. Agtayak iti dakkalita. Tapno maisubli dagiti naabak kanyak. Ay, di ta pala napatarimaan ti balay. Kundi pala nasa kadya insalda madaga. Ay na, masakan tulat ta. Kun maudi pa ito balay. Uray na damoy logan tan. Ingka mga may makisugal Barang mga abak ka. Basta di mo ipapaabak ka. Lalay nga. Tapno maisubli na gitin na ipaabak ka. Awanay. Naigumon kayo iti sugal iti asawam. Elsay. Ay, huwag nga ro tatang.
makapaadik mo ngamin. Isardeng yung day tanga ramid yaw. Talaga nga isardeng minatawan kwartamin. Napanamin iti sugalon. Hanyan. Awan serbe, tinapangabakan yu iday. Tawan man lati pakakitkitaan may. Insugal yu mutla amin. Ay, at dapay magkiditay lugan mi tatang. Kitain nyo Tamang ano pati day kat isugal yaw. Saan? Ila ko minto. Ta iso ti pagpatarimaan mi iti balay may. Day, at damag gaya mon bikiriyo dito sango ti balayaw, baraw, wintata, ay na, talaga nga na bindisyon ti dumdum teng kada kayaw, landaw. Madaydayaw ti apo, tata. Tano di ka po kinkwana, awan dagito a bindisyon kada kami. Ay na, managtulong kayo nga main, iso analaka sumangbay ti grasya kada kayaw. Maya, ti kasta, baraw. Itultuloy yaw, tikas tangar aramiden yaw, baraw. Anay ko, nagsakit noon iti tiyan ko, lakay. Anyat kinan mo aya? Inna po ilang mo't. Awang mo sa bala makan dito'y balay, tawang mo may gatangan. Unay tikas to'y panagbiagtan, awanantan na pulos. Nasakit na talaga ti tiyan ko. Diyak sa kabalanan. Itaray na ko na yung ospital. Kasano ngay? Awang kwartada. Anya usaran tangay. Umutang tapay lang, pangasi, mitaray na ko ni sa ospital. Apay, di mo maano sanay. Tauray siya. Kanayon ti panagsakit ti tiyang kaw. Nga may turak pa may. Apay, di mo may tura na yan. Saan nga rodan? Ang mga ano ipatay ko na ito, no di nakpala itaray. Sige nga raw. Mabitlain. Ay, masapol ang maupira ka. Bakay? Ado ka nun ti bato ti aprom. Uwan nga rod. Anya to sa rin tay. Ila ko mo na jilugan ta. Ay, unay mo ti kasto yan. Uwanan Kapilitan na kasta. Oh, at to'y tibas si tatulong mi kada kayo, Mari Ilse. Naimbagla paggatang mo iti agas mo. Ay, agyaman ako unay, pare Lando. Nagsaya at kayo nga agina. Nga raw. Sapay siya, ti sumaro na maupira. Tauray siya, adamo labato ti apraw. Anya, wan, isumula ka na yun, ti panagsakit ti tiyang kaw. Kunak ano gagangay lasakit, dayay. Nga magpara kami gayam, iti kasasad, iti asawa, pare lang daw. Owen pare, nagpadaan milakit din iti asawak nga adda bato ti aprona. Ala, tumulong kami kaninanang, Mare. Ay nahagyaman kami pare. Talaga na parabor kayo. Saan kayo anaimot? Awanan yaman na, Mare. Kan saan mi ako katitultulong mi? Ititid ni Apo dagita. Iso nga itulong mi mat kadagita agkasapulan. Kablawan na kayo nga gina, paray. Gapo iti kinasingpet yaw. Adadapin mintas ti biyag yaw. Sana kas kada kami. Apag darik matlati kwarta ngay nabak may di iti sugal. Takasanaw. Sugal mo ilatin ng ibautan may. Ala, saan pa'y anala daw ti amin, pare Rafi? Into nagimbag kayo. Di yun ulitin ti naramidyo. Kat ni kumaapo Diyos ti pangpangro na yo iti biyagyo, pare. Ta sigurado, asumurot to ti bindisyon kada kayo. Isungaon unain tayo kumati Diyos iti biyag tayo. Sakbay tinain materialan abanag. Uwen pare, kat agyaman kami kada kayo nga agina. Gapo iti kanayo na kaadayo amang balbalakad kada kami. Nupay saan kami adim nga giti kalabas. Dumngag kami itan. Agbalbaliw kami ni iti asawa, pare.